Gudde Moien. Am Evangelium vun e Sonndeg, do héiere mer, wéi de Jesus Leit begéint an wéi déi Begéignung vum Jesus sech op déi Leit auswierkt. Si gi seng Jünger. Et geet ëm Beruffung, Beruffung zum Jünger vu Christus. Do si Leit, déi no eppes sichen. An hie freet dann, Wat sicht der? Wee sicht der? Ech mengen, elo wärend dier Corona-Pandemie sinn et vill Leit, déi op der Sich sinn. Vill Leit, déi sech froen, Wat soll dat? Wat ass de Sënn? Wéi kann ech Sënn a mengem Liewe fannen? Wéi kann ech Gléck a mengem Liewe fannen? D'Äntwert, dir léif Leit, déi kritt dir vum Jesus selwer, wann der mat him a Kontakt trëtt, wann der op hie lauschtert, am Evangelium, am Gebiet. An dann gëtt d'Liewen transforméiert, dann ännert sech eppes. Loosst iech vun de Wierder vu Christus beréieren. An nach eng ganz besonnesch Bitte, déi ech hunn, Biet wannechgelift fir eng Vocatioun, déi mer dringend brauchen an eiser Kierch zu Lëtzebuerg, biet wannechgelift fir Priesterberuffer. E schéine Sonndeg a bleift gesond.